Ма хьостур яра ас сайн нана, бохий ахь? СубхьаналлахӀ. Тахана гӀо тӀаккха цуьнан каш тӀе хьайн да волчу. Хьайн нана йолчу зерате гӀо каш тӀе. Цигахь вахьа хаьий, АллахӀе дехахь цуьнан хьайн багахь марха а долуш: «Я АллахӀ, гечдехьа хӀокху сан дена». Циге кешнашка зерат дай: «Я АллахӀ, сан нанна гечдехьа», ала. Масала, цига гӀа гӀой. Ахь бусулба стагана хи мала дехьа, АллахӀ Дала. АллахӀ Дала Ӏазза ва Джалла даиман къинош деш лелла йолуш йолу зуда цхьа оцу жӀаьлина хи малийча, ялсамани чу яхийтина боху хьуна сийдолчу Мухьаммада, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Тахана марха дастийтахьа ахь бусулбачу нахе, шийла хи мала дай, шийла шовда мала дай царна. Марханаш дастийтахьа бусулбачу нахе. Даггара, кхин цхьа а хӀума дӀа а даккхий, хӀара де сайн дений, нанний дӀалокху ас алий, тахана ният дай, хьайн да-нана делла делахь. Я АллахӀ, сан дений, нанний къиношна гечдехьа. Царах къинхетам бехьа, я АллахӀ, алий. Царна и ният дай, кхин цхьа а хӀума а доцуш, цхьаьнгге и Ӏамал хьан йийца а ца юьйцуш, хьаха а ца деш, айхьа дан воллург, гӀа гӀой, къайлаха. Хьо и дан воллий, и хьанна тӀера ду ца хоуьйтуш, къайла ца доьду и нахана хьо хи дала гӀертахь, я кхиерг яла гӀертахь, и къайла дохьийла яц хьан, делахь хьайн ният хьулдина, делахь ас бу марха даста лаар алий, дӀахьовзадай, хьайн дай-нана дагахь долуш, уьш багах ца доккхуш цхьаьнгге, хьайн даггара ният дай, Деле доӀа дай, нахе марха дастийтахь, АллахӀ Дала жӀаьлина хи малийча, ша кхоьллина долу шен хьайбанах къинхетам бича, ялсамани чу уггар Ӏеса зуда яхийтина хилча, АллахӀ Дала хьан къинош вай чӀогӀа хьашт ма ду Делан къинхетаме, вай къинойх дуьзина ма ду вай, كلنا ذوو الخطأ, гӀалат дай ма ду вай. Хьайн къинош гечдан ца лаьа хьуна, хьайн дений, нанний гечдан ца лаьа хьуна. ХӀокху дуьнен чохь тахана ахь мара а йоьллина и хьаьстича, хьуна боккхуш болу мел ма хуьлу цигахь хьан дений, нанний. Элчано шен сийлахь долчу хьадисехь аьлла хилча, ялсамани чохь даржаш хьаладохуш нах бу, Ӏазапах кӀелхьарбохуш нах бу эхартахь. Цара олу: «Я АллахӀ, оха йина йоцуш йолу Ӏамалца хӀокху Ӏазапах ша хьалха муха ваьлла те? Я АллахӀ, ша дина доцучу хӀуманца шен даржа хьала муха даьлла те?» бохуш хуьлу уьш. Хьан буха висина волу доьзалхочо хьуна дина доӀа ду иза, я цунах елла йолу сагӀина хӀума ю иза. СагӀина ахь хӀума лойла цунна тӀера, хьайн дений, нанний тӀера. Хи мала дойла ахь цхьаьна, зерат дойла ахь церан каш тӀе а вахана, царна чӀогӀа гечдар доьхийла ахь, царна тӀера хӀума лойла ахь. Хьалераме бусулба ваша, хьайн да-нана деллехь, царах хаза къинхетам бу хьуна и бан, и бахьанехь Дала царна а, царна санна хьуна а гечдийр долуш, къинхетаме ву хьуна и, субхьанал Мавла. Хьалераме бусулба вежарий, хьалераме бусулба йижарий, тахана шен да-нана дийна дерг сихо елаш, церан дог хьаста. Тахана шен да-нана Делан эхарте дӀадаханарг сихо елаш, царна тӀера сагӀина хӀума яла, церан синош дагалаца, церан догӀмаш дагалаца, царна гечдар деха доӀанца. Оцу лекха хир волчу Дала вай дайш-нанош ниӀмате ялсаманаш чохь дерриге цхьаьна гулдойла вай, вай доьзалш, вай тӀаьхьенаш, вай тӀаьхьара тӀаьхьенаш, вай дай-наной, вайна дукха безарш, вай лулахой а, вай доттагӀий, вай мел дезарш а, вайна безарш а, хӀокху бусулба динехь къилбехьа а воьлуш, Дела цхьаъ мел веш верг а, АллахӀ Дала вайна гечдойла, вайх АллахӀа къинхетам бойла. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد الأنام محمد صاحب الخلق العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.